ny antony mahatonga anao zegny mila programme io zegny. Ny programme zegny io zegny arakaraka ny tontolo iainana anisanao, zay zegny mamora izy zegny. Arakaraka ny programme anisanao tagnatiny fito taono tam fahazazagnanao tagny zegny. Donc zegny matoa zegny anao jusqu'à am'izao ty zegny tsy afaka ny teny zegny tsy tagnatiny tontolo iainana izy zegny. Donc zegny afaka zegny izy io atao reconditionnement zegny. Donc zegny amin'ny reconditionnement zegny ity lo zavatra tsara tsapanao zegny. Amin'ny teny anglais hely zegny izy ty. Thought lead to feeling. Feeling lead to action. And action produce result. Ary zay zegny antony agnasiako anao magnano méditation amin'ny programme ty zegny. Ça fait mila azonao zegny le feeling. Azonao hoe thought lead to feeling. Oui, ny diniky mitondra anao amin'ny feeling. Donc zegny ary zay zegny le nagnanaovantsika amin'ny fampianarana le gratuit io hoe Americanized. Le Americanized zegny mila apetraka anao mihitsy zegny ny maha américainao. Le feeling zegny, le feeling zegny apetraka anao ny maha américainao. Donc zegny mila azonao zegny le feeling io. Tsy vitan'izay fo fa mila magnano zegny anao. Zay le action. Mila mitsabo zegny anao. 80% zegny action avy aminao ao zegny. De mitondra anao azo résultat. De ny antony ilanao le programme am'izay zegny izay zegny ny reprogrammation. Oui, ny programme tagnatin'ny fito taono zegny zegny natonga anao tsy nahay jusqu'à zao ty. Donc zegny anao zegny mila magnano reprogrammation. Donc zegny plus que anao zegny mitandregny le programme zegny, zay zegny le reprogrammation. Ça fait izy koa anao zegny ampidriky entagna vaovao agnatin'ny tragnonao, tsy maintsy aboaka anao zegny le entagna fake le efa tsy ilainao aby na hoe tsy tianao zegny ampidirinao an-tragnonao. Magnan'izay koa zegny atao mampidriky izy amin'ny lohanao io zegny. Atao mampidriky information amin'ny talandao zegny tsy maintsy magnano reconditionnement zegny anao. Ça fait izay zegny raha mila regninao isan'andro anao mitandregny izy fo. Isan-teteka anao mitandregny izy fo. Zay zegny mahatonga anao lasa ho mino. Amin'ny fotoana anao mino de plus que anao mahazo feeling de plus que anao mitsabo zegny. Donc zegny miankina aminao zegny ny sisa eto zegny. Zay zegny antony ilanao le programme zegny mba ampisy fonoagna bebe kokoa aminao fa possible zegny anao. Ohatra olo jiaby tianao legna taka azaveko agnatin'ny programme io zegny. Possible zegny anao fa ny sisa volagniko miankiny aminao. De mila zegny anao mandray le programme. Ny fandraisan'ny subconscient anao le programme zegny répétition. Ny nombre de répétition anao mitandregny izy eto zegny ny important. Avyo ny fandinianao izy zay le agnasiako anao magnano visualisation na koa méditation. De ny fagnanaovanao action na am'raha soratagna na am'raha volagniny zegny. Azonao karaha zay zegny ny antony mahatonga anao mila le programme zegny. Donc zegny izy koa anao zegny nahazo programme DSI io, DSI iny zegny agnisan'ny bonusinao agnatin'ny stiato zegny tandrignesanao fo. Fa afaka zegny anao mangala programme amin'ny programme azaveko agnatin'ny module teto fô mareta kely zegny anao fô oregninao fo zegny izy amin'ny module alôlô ry hoe programme ny reto aby zegny afaka alainao zegny. Donc zegny mangala programme zegny anao de mitandregny de magnampody. Ny antony ilanao programme koa zegny misy zegny anao malakilaky zegny. Donc zegny izy ka tahe ela zegny anao ahe azahoagna zegny programme aby ameko anao. Fa raha ohatra ndraiky zegny izy koa anao tahe malaky tsara zegny itandregnesanao programme aby io matetiky. Izy mivolagno to igny à partir du nombre de répétition nao zegny ny fitandregnesanao izy, ny fandinianao izy, ny fivolagnanao izy, fagnanaovanao le pratique zegny tiako volagniny io, zay zegny ampalakilaky anao. Ary zay zegny ny antony ilanao le
programme, safidy programme zegny modèle, azonao tsy maintsy mangala le modèle zegny anao, misy agnatsaranao ny vokatranao malakilaky de mitsabo zegny anao à partir ny fitsaboananao izy ahaizanao magnano auto correction, eo zegny anao mahita hoe efa aminazy zay na hoe mbala tsy aminazy zay, azonao izy eto ok karakaraha zay zegny izy miambagna anao zegny za amin'ny magnaraka izy.